tapuk sono sono to khari sina payment bagai balai ke tongma tongo tam ni hin ba ko nor nugui no tongo sini dale didi borom gonang jengagi no ka samtangi khangsa karena wagi BJP khulai ba kor dai bo tongo sini bukuk songro kai balai no kha tong thogo tam ni hin ba sini XCM sini Mananiya Biplop Kumar Debji sini West Seat of candidate ke body nomination danai abon bagai jengtini di Pramoto Alliance tengah jehetu Government of India state Government of state by jengjotono samtang lainnya kethalai hai ini jengtini jotono BJP nya di Pramoto nya jotono ro phailejak ika jengtini kha war baino sini Biplop Debji no jeng welcome khainai jeng bono joba jornai hini jeng jotono ro dol phailejak nor kinaro nugui no tongo borok bai sing bai jotono kethalai no jengtini ro phailejak pas na no rege bosu jorate asa tong nah definitely 100% abo to pas tong nai no win tong nai no abo to no doubt abo jeng jotono expect khayo pas nai no karon kaini sito chinai Maharani sito pas nai ora Biplop Kumar Debji bo pas nai aku abo confidence 100% keplai ngi family ya gulo nong ni bukhakti tamo kaisa sek demand tong nai sini BJP hapangti sajak tongo sini Prime Minister of India sini Narendra Modi ji bo sajak tongo sini Tripura rajone je BJP government bo sajak tongo ek Tripura sister Tripura sabka sath sabka vikas abono nahari no sini bubagra bo nor jotono shiwa je accord agreement no tei government of India bai je accord agreement tei abo jotono success khanai sini Biplop Kumar Debji bo bachai dongnai sini Maharani Kriti Singh Devi Deborma bo bachai dongnai borok MP ui khorokni phaimani ulono ui phaima ulono jini bagi tahu tam bikas khanai tam jin Tripura sarang bagi development khanai abon kini borok samtangnai abono sing asa abono sing expect khai is bukhago bahai परिस्थिति na very good is sito bo belai no kaham khana aro nomination sini Maharani nan thangai dong jeng khana bo kaham turun dong jeng khana bo amba so thangai nai abo jotono jeng decide ngai jak niam jeng bubagra bo meeting ajung lai sari no jeng TW bro jeng bubagra saw khana bo thang khana bo je West Seat ni borok khaima no but 28 borok abo Maharani je nomination ma dina abo thangai mano no abo heli sini bubagra jeng message 100% निश्चित नजर नरेंद्र मोदी जी को प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया नरेंद्र मोदी जी को 2 कमल खिला के देंगे हम त्रिपुरा से थैंक यू